Nyob zoo, hnub no yog hnub vas thib 8 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020. Ces hnub no kuv rov qab tuaj hais ib zaug txog es Yaaj no na. Qhov tseem ceeb ces tej no yeej tsis yog kuv teeb meem li os, tab sis mas hnub no muaj ib qho xov xwm zoo yom, uas muaj ib tug pog laus Hmoob Mes Kas, los yog nkauj laug los tau no, pog laus los tau, nkauj laug los tau, vim tias muaj noob nyoog no ces peb kuj tias nkauj laug los pog laus. Ces nws kuj hais rau kuv tias hnub no kuv thov kom kuv xa xov ib zaug ntxiv rau ib tsoom kwv tij Hmoob Nyab Laj yom, thiab xa xov rau tus Es Yaaj no na. Ces kuv kuj ua raws li nws hais yom, vim tias nws thov kuv pab no ces ok. Qhov kuv pab no mas tsis yog vim li cas, qhov kuv pab tshaj xov tawm no mas kuv tsis tau nyiaj tsis tau kub no, kuv tsis tau ib pob nyiaj os. Tab sis yog leej twg yog tias ua tsis ncaj, ua qhov cuav kuv thiaj hais xwb, yog ua qhov ncaj qhov cuav kuv tsis hais na. Ua li kuv hais rau koj na Es na, ua li kuv hais rau koj, kuv paub tias tus no tsis yog koj na. Qhov kuv hais mas kuv paub tias tus no tsis yog koj kuv thiaj li hais xwb os. Yog tus no yog koj tiag tiag no kuv tsis hais li no, ntiav kuv tsis hais li no, tab sis kuv paub tias tus daim duab no yog tus cuav xwb na, tus no na yom. Tus no na, tus no tsis yog koj no, tus no yog Nyab Laj xwb no, es koj nyiag Nyab Laj cov duab coj los ua Facebook, ces koj mus nrog cov uas pog laus Hmoob Mes Kas tham xwb no. Ces hnub no ces kuv rov qab tuaj hais ib lwm no vim tias muaj ib tug pog laus Hmoob Mes Kas hais rau kuv tias yog nej leej twg nrhiav tau tus Facebook yog tus Nyab Laj no tiag tiag na ces nws puas xeeb muab uas 2 triệu pub nej no, 2 triệu pub nej os, nrhiav tau tus Facebook tus Nyab Laj no na, tus Facebook tiag tiag no, tus hluas Nyab Laj no na, nej nrhiav tau tus Facebook tiag tiag tuaj no ces tus pog laus no xam maj muab 2 triệu nyiaj Nyab Laj pub rau nej no, nej nrhiav tau xwb no los hais rau cov kwv tij Hmoob Nyab Laj. Ces nej paub tias qhov no yog thaij ntawm lub tsev, kuv kuj tsis paub ntawv Nyab Laj thiab yom, hais tias nyob qhov twg hu li cas yom, nej saib cov ntawv liab liab tom qab thiab cov ntawv uas tom qab no na. Yom, nej saib cov ntawv tej no yom, qhov no thiab qhov no na. Nej saib tej no saib nej puas paub qhov chaw nyob qhov twg. Es yog nej leej twg nrhiav tau tus Facebook uas yog tus Nyab Laj no tus Face tiag tiag ces tus pog Hmoob Mes Kas xam maj muab 2 triệu nyiaj Nyab Laj ua dej siab pub rau nej no. Saib zoo qhov no, saib zoo cov ntawv Nyab Laj, saib lub tsev no nyob qhov twg, qhov chaw no nyob qhov twg no, vim tias tus hluas no thaij nyob qhov chaw no ces tej zaum nws nyob tsis deb ntawm qhov chaw no no. Ces qhov kuv tuaj hais hnub no ces kuv tuaj xa xov xwb os, es kom koj tsis txhob kub thiab txhob chim rau kuv no Es no, ua li kuv hais no. Koj txhob kub thiab txhob chim rau kuv vim cas, vim hais tias uas kuv tsis muaj tsis tawm tsam koj. Qhov uas kuv tsis nyiam thiab kuv tsis pom zoo mas qhov tias koj mus nyiag Nyab Laj cov duab coj los ua Facebook cuav na yom, qhov no xwb os. Ua li kuv twb hais yav tag los yom, yog hais tias koj mus muab, yog hais tias koj muab koj tus duab tiag tiag thiab koj tus kheej no, koj tus kheej tiag tiag, txawm koj yuav zoo nraug, koj yuav phem nraug, koj yuav loj siab, koj yuav qis taub, koj yuav dub yuav dawb li cas los xij, tab sis yog koj muab koj tus tib neeg tiag tiag mus tham cov pog laus Hmoob Mes Kas na, ces hais ncaj ncaj no lawv ntiav kuv los kuv yeej tsis tuaj hais ib zaug na, vim tias koj mus koj tus tiag tiag, koj lub ntsej muag tiag tiag mus no, ces txawm lawv yuav xa 30, 40 phav dollar rau koj, 50, 60 phav dollar rau koj los kuv yuav tsis hais txog li os, vim tias koj mus koj tus tiag tiag mus lawm, koj tsis yog mus tus cuav li tam sim no koj muab tus Nyab Laj no tus duab mus na yom. Koj muab tus Nyab Laj no tus duab mus na, ces kuv yuav tsis hais na. Yog koj mus koj tus tiag tiag ces kuv tsis hais li os, kuv yuav tsis hais li no. Tab sis ua li kuv hais, ua li kuv hais qhov tag los yom, 100 tau 1 phav tias tus no tsis yog koj no. Kuv twb yeej hais qhov tag los yom. Yog tias kuv tseem hais yuam kev thiab na, es tus no yog koj yom, es kuv tseem tuaj hais yuam kev hais tias tus no tsis yog koj, tab sis mas yog tus no nws yog koj na, kuv puas xeeb lav uas ntxuav koj lub npe rov qab no, lav ntxuav koj lub npe rov qab kiag, 12 kiag na, 1200 dollar kuv ntxuav kiag no, kuv ntxuav kiag li no. 1200 dollar kuv ntxuav koj lub npe rov qab kiag no. Tab sis kuv ntseeg tias koj yuav tsis tuaj nrog kuv tham ib zaug li vim tias koj yeej paub tias tus no tsis yog koj lawm. Koj yeej paub vim tias kuv twb ua ntau ntau daim video koj twb tsis muaj peev xwm tawm tuaj nrog kuv tham ne ces tsis yog koj no. Es yog nej leej twg paub tus no na, paub nws tus Facebook tiag tiag no, tus Nyab Laj no na, nej ntsia qhov chaw no ces nej muab xov xwm tuaj rau kuv. Nej muab kom tau tus Facebook tiag tiag tus no na, es kom nrog tham tau na, nrog tus tub hluas no tham tau os. Nrog tus no tham kiag tau, kuv muaj phooj ywg Hmoob Nyab Laj na. Txawm kuv tsis paub lus Nyab Laj los kuv cov phooj ywg Hmoob Nyab Laj yeej nrog tus no tham tau kiag lawm. Vim tias Nyab Laj teb kuv muaj cov phooj ywg Hmoob Nyab Laj coob coob lawv pab pab kuv thiab na. Ces nej leej twg nrhiav tau tus Facebook tus no tiag tiag na, ces nej muab tuaj rau kuv ces tus poj niam Hmoob Meskas muab ob ciaum ua dej siab rau nej na, ces kuv mam li hais kuv cov phooj ywg Hmoob Nyab Laj nrog tus no tham na. Vim tias muaj ib co uas pog laus nyob Meskas teb cov hlwb npua dhau thiab hlwb twm dhau yom. Tau kuv tias hlwb npua vim li cas? Hlwb npua txhais tias ruam ib yam tus npua yom, ruam ib yam tus npua uas ua li kuv hais na, mus tshom tej nws kwj deg qias qias noj thiab yom. Ruam ib yam tus twm thiab, ua cas kuv tias hlwb twm thiab? Vim tias tus twm ruam heev lawm muab lub qhov ntswg khi, muab qhov ntswg no nws chaw chob muab hlua rub coj mus ua hauj lwm coj mus laij liag los nws mus li no yom. Ces hlwb npua thiab hlwb twm heev, muaj cov pog laus Hmoob Meskas na, twb paub tias tus cuav lawm los tseem tham qees, twb paub tias tus cuav los tseem ua, kuv yeej tsis paub hais li tiag. Kuv tsis paub hais cov pog laus Hmoob Meskas no, lawv tias yog Hmoob Meskas tab sis mas tseem ruam tshaj cov Hmoob qub qab. Ruam tiag tiag. Kuv xav luag dhau lawm tias lub npe tias Hmoob Meskas nyob teb chaws Meskas tab sis cov pog laus no mas ruam tiag li. Ruam tshaj qhov ruam. Tsim nyog muab cov quav cov zis, muab cov quav cov zis lawv tso rov qab coj los sib do lawv noj xwb na, vim tias ruam txog qhab kuv tias tsim nyog li ntawd na. Tab thaab hais tias yus twb paub tias tus cuav xwb los yus pheej ntseeg tias yog tus tiag tiag no na, ces txhais tau tias tsim nyog muab nws cov quav cov zis na, es nws tso nws rov qab coj los sib do nws noj xwb na. Hais tiag tiag qhov no na, hais tiag tiag no, txawm yuav mob nej leej twg siab los kuv tsis care, qhov no kuv hais qhov tseeb os. Vim tias tib neeg twb tuaj qhia qhov tseeb rau nej, muab pov thawj rau nej, nej tsis ntseeg li os, ces qhov no ces kuv hais rau nej, kuv tsis tuav nej tus lub npe os. Kuv tsis tuav nej tus lub npe na, txhob kub rau kuv. Nej txhob kub rau kuv no, kuv tsis tau tuav nej tus lub npe ho li no. Kuv tseem muaj ib co pog laus Hmoob Meskas los xwb os. Ces yog tias nej kub ces yog nej xwb, nej npau taws rau kuv ces yog nej lawm xwb, yog tsis yog nej ces nej txhob npau taws rau kuv. Ces muaj ib co pog laus Hmoob Meskas ces ruam txog qhab no tiag li os. Es twb paub tias niag cuav xwb los pheej ntseeg tias tus tiag tiag li no na. Ua li kuv hais tag los yom, twb paub tias cov duab liab qab uas nej hais kom es no xa tuaj rau nej na, nej kom es no xa es cov duab liab qab tuaj rau nej na yom, es nws mus nyiag hauv lawv cov website kws liab qab coj los xa rau nej xwb na, twb tsis yog nws tus tiag tiag na. Cov duab liab qab no nyob hauv website ntau li ntau xwb na, nyob hauv website na cov duab thiab cov neem liab qab ntawd na, muaj lab lab nraim saib tsis tag li na. Ces lawv mus nyiag hauv xa nej ces nej nim zoo zoo siab ho li kuv hais, nej mas ntshe nws muab nias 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 sis mas nej tsis meej pem no, hais ncaj. Coj li nej coj ces kuv hais ncaj tias tsim nyog nej cov quav thiab cov zis na, nej tso ces nej muab tso rau ib tais ces nej muab do nej rov qab noj xwb. Hais tiag li no, kuv tsis tuav nej npe os, kuv tsis tuav nej tus lub npe hlo li na, txhob kub lawm. Yog koj kub rau kuv ces yog koj, koj ruam ib yam ntawd tiag, yog koj, tsis yog koj ces tsis raug koj na cov lus na. Es ruam txog qhab ntawd mas ruam txog qhab tias tsim nyog noj quav thiab haus zis ntawd. Ces hais li nej paub zog ntxiv na, kom nej cov pog laus Hmoob Meskas txhua leej txhua tus ceev faj na, yog leej twg tuaj tham nej, es nej noog na, es tsis kam tso ib sim neej, ib sim neej yom, es tsis kam tso nws rau nej saib, los yog nws tso nws rau nej saib thiab nws tsis paub nrog nej hais lus li. Nej kom nws hais lus, nej kom nws hu nej lub npe, nej kom nws ua tes ua taw li ub li no nws tsis txawj ua li, nws pheej nyob ntawd nej pom pheej luag, nws pheej ua li nws nyiam xwb na, ces txhais tau tias tus tib neeg ntawd mus nyiag cov video hauv tom lwm tus yom, lwm tus tib neeg uas lub Facebook coj los tso rau nej saib, ces lawv tso hauv computer rau nej saib xwb os. Ua li kuv qhia ob peb daim tag los no, lawv tso computer xwb, ces lawv muab lawv lub xov tooj tig mus rau ntawd xwb, ces lawv thiaj tsis paub nrog nej hais lus na. Ho yog tus tib neeg tiag tiag tuaj nrog nej tham ces nws yuav tsum paub nrog nej hais lus, piav pem luag, tsa tes tsa taw, piav taw, nej tias mus no tod soj, koj mus tsom nraum zoov kuv saib soj, koj mus tsom koj lub tsev kuv saib, koj mus tsom hauv koj lub txaj pw kuv saib soj, mas nws yuav tsum txawj ua tej no no mas thiaj yog tus tiag tiag os. Ho yog nej kom nws tso rau nej saib es nej pom nws ntag, tab sis mas nws tsis paub nrog nej tham li, nej kom nws txav chaw mus sab tod sab tid, mus hauv txaj mus sab nraum zoov, mus tsom tom tej hav zoov, tsom tom tej roob tej hav nej saib, tsom tsis tau li thiab tsis paub nej hais lus li, nws ua nws ib yam, nej hais nej ib yam, ces tus ntawd yog lawv mus nyiag cov duab tom tus Nyab Laj tom lub website na yom, tom tus Nyab Laj tom uas tus tswv daim duab lawv mus nyiag ntawd na, coj los ua lawv tus Facebook ntawd na, lawv mus nyiag tod coj los tso hauv computer, ces lawv muab lawv lub xov tooj tig mus rau ntawd, ces lawv qhib rau nej saib xwb na. Ces thiaj tsis paub nrog nej tham thiab thiaj ua tsis tau li nej hais os. Ces nej xav tias nej twb pom tiag tiag lawm yom, vim nej pom tias nws mus kev nws viaj tes viaj taw nws luag rau nej ces nej xav tias tiag tiag, tsis yog na. Lawv mus nyiag cov video los tso rau nej saib ces lawv muab lawv lub xov tooj tig puag ntawm lawv lub computer ces nej pom zoo zoo li yog tus tib neeg tiag sawv ntawd hais lus tab sis mas dag xwb os. Kom nej to taub ntawm no ces tam sim no ces tus Es Yaj no nws ua lub tswv yim no. Ok, ces tus Es Yaj no ua lub tswv yim no dag nej no. Ces koj hnov kuv cov lus no koj txhob kub rau kuv, koj txhob tias kuv tuaj rhuav koj, kuv tsis rhuav koj no, qhov no yog qhov tseeb na. Yog kuv rhuav koj no mas qhov no txhob yog qhov tseeb os, mas thiaj yog kuv rhuav koj na. Qhov kuv hais no yog tsis muaj tseeb mas thiaj txhais tias yog kuv rhuav koj. Qhov kuv hais no yog qhov tseeb ces qhov tseeb yeej yog qhov tseeb no, qhov cuav yeej yog qhov cuav xwb ces qhov kuv hais no yog qhov tseeb ces koj txhob chim rau kuv. Koj txhob chim na. Kuv yeej paub tias koj mus nyiag tus Nyab Laj no cov duab tom nws lub Facebook los, koj mus nyiag cov video tom lub Facebook los ces cov pog laug Hmoob Meskas koj tso, ces koj muab koj xov tooj tig rau ntawm lub computer ces koj qhib ces, koj qhib ntawm koj lub computer xwb ces lawv pom ces ua tias yog lauj, tab sis mas tiag tiag twb tsis yog koj vim tias koj tsis paub nrog lawv hais lus, koj tsis paub ua tau li lawv hais kom koj ua. Ces pom ib ntsais muag ib pliag li, tib pliag ntshis koj muab tua lawm ces koj hais tias xam nyas tsis zoo lauj, xov tooj txais tsis zoo, internet tsis zoo tej no xwb ces yog tswv yim dag xwb no, tej no kuv dag tsis tau kuv, hais ncaj no es na, cov no mas koj dag tau cov pog laus Hmoob Meskas uas cov hlwb npua thiab hlwb twm ntawd xwb, ho kuv mas koj dag tsis laib kuv na. Tej no ces hais ncaj tias kuv tseem paub tshaj koj na. Hais txog paub tej yam no ces kuv tseem paub tshaj koj, hais tiag tiag rau koj. Es koj txhob chim rau kuv na. Li kuv hais yog lwm zaus koj mus tham hluas nkauj ces koj mus koj tus duab tiag tiag na. Koj mus koj tus duab tiag tiag koj txawm phem nraug zoo nraug li cas los xij li. Koj mus koj tus duab tiag tiag, koj mus koj tus tseem tseem ces leej twg yuav ntiav kuv tuaj hais kuv tsis hais ib sim neej na, yog koj mus koj tus tiag tiag na. Ho qhov kuv tuaj tshaj tawm lawv cov lus no rau koj, kuv pom zoo tias kuv pab lawv tshaj tawm no mas vim tias kuv paub tias koj mus nyiag Nyab Laj cov duab los ua Facebook xwb no kuv thiaj hais xwb os. Es koj to taub li ntawd no, tsis yog kuv ntxub ntxaug koj no. Koj sim mus koj tus duab tiag tiag, koj sim mus koj tus tiag tiag me, ntiav kuv twb tsis hais na, tsis hais koj tsis hais leej twg na. Yog nej mus tham cov pog laus Hmoob Meskas, nej mus nej tus duab tiag tiag, nej mus nej tus tib neeg tiag tiag mus tham, ntiav kuv tsis hais li no. Vim tias nej tus tiag tiag mus na yom, ces txawm lawv poob nyiaj txog nej ua tau tib lub tsev uas ob peb txheej nyob los kuv tsis hais li os, kuv tsis quav ntsej hais li no, hais ncaj kuv hais no kuv pom zoo, qhov kuv pom zoo hais kuv pom zoo tias nej mus nyiag Nyab Laj cov duab los ua Facebook ces qhov no tsis ncaj ncees lawm no xwb os. Ces kuv yeej paub tias nej yeej dag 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 cov pog laus mus hlwb npua thiab hlwb twm tim Meskas, nej tau nyiaj txog peb plaub caug phav plaub tsib caug phav ua tau vaj tau tsev nyob tag li os, tej no kuv yeej paub tag li os. Thiab koj tus kheej kiag los koj twb muaj tsheej pab me nyuam no, hais ncaj tej no kuv paub tag no, ua li kuv hais no, koj li duab tiag tiag los kuv yeej muaj. Koj cov phooj ywg tiag tiag ua lub tswv yim no cov duab los kuv yeej muaj, kuv tsis tso na, kuv tsis tso vim kuv tsis xav kom lawv rhuav nej no. Koj tus kwv tij uas mus tim uas Kaus Lim teb na yom, koj tus kwv tij uas mus tim Kaus Lim teb ib zaug rov qab los ntawd na, tus ntawd cov duab los kuv yeej muaj li thiab os. Ho koj cov duab tiag tiag los kuv yeej muaj li thiab, tab sis kuv tsis tso no. Kuv tsuas hais no xwb no, tsis txhob xav tias kuv tawm tsam nej, tsis kuv rhuav tshem nej tias nej cov cuav thiab yom. Tej no twb tsis yog koj tiag tiag no, tej no koj lub npe tiag tiag mas hu ua Es no Yaj yom. Ces ua li kuv hais no, txhob to taub yuam kev. Koj hais tias koj nyob Nyab Laj, koj hais tias koj tuaj Nplog, koj nyob Nyab Laj koj tuaj Nplog, qhov tseeb mas kuv xav tias cov pog laus Hmoob Meskas ntawd hlwb npua thiab hlwb twm zog xwb, raug koj muab lawv hlwb kiv lawm, lawv ua teeb toob xwb. Tsis ua cas, tsib kiv mas lawv tsis ntseeg kuv ces tsib kiv, tsib kiv kom tau pua pua txhiab, lwm hnub lawv los ntsib koj lawv poob plig. Ok, ces li no xwb na, li no xwb, ib zaug ntxiv thaum kawg no. Ces kuv hais ib zaug ntxiv rau qhov no, yog tias nej leej twg mus nrhiav tau tus tub hluas Nyab Laj no tus Facebook na tiag tiag os, tus Facebook tiag tiag tus uas es mus nyiag nws cov duab coj los ua es tus Facebook na, ces muaj ib tug pog laus Hmoob Meskas yuav muab 20 nyiaj Nyab Laj rau nej no na. Tus no tus tiag tiag na, tus no tus tiag tiag tus tseem tseem, tus no tus tswv ntawm tus Facebook uas es mus nyiag cov duab coj los ua es tus Facebook no yog tus no. Ces nws thaij nyob qhov chaw no no, nej tsis paub xyov qhov chaw no yog hu cas, kuv tsis paub ntawv Nyab Laj xwb yom, nej tias paub ntawv Nyab Laj nej mam saib no no. Hais no xwb, tsis txhob kub no, tsis txhob kub txhob chim rau kuv no. Hnub twg yog koj mus tham hluas nkauj nrog koj tus tiag tiag ces hais ncaj tias muab ib pob nyiaj ntiav kuv los kuv tsis hais li no vim tias koj tus tiag tiag mus lawm. Ces thiab ua li kuv hais kuv ntxiv kiag rau qhov no no, kuv twb hais no ntau zaug kuv ntxiv rau qhov no thiab. Ces Lawv yeej tias uas es mus tham tham cov pog laus Hmoob Meskas es ua tau vaj tau tsev nyob tag li es thiab es cov kwv tij ntawd na yom, ua tau vaj tau tsev tau nyiaj txog peb plaub caug phav plaub tsib caug phav ua tau vaj tau tsev nyob tag yom. Ces lawv kom kuv pab tshaj tawm cov lus no thiab kom cov pog laus uas cov hlwb rwj thiab cov hlwb npua thiab hlwb twm kom ceev faj na. Ceev faj, nco ntsoov cov lus kuv hais na, es tsij muab cov video no rho tawm mus siv thiab share mus na. Tsam hnub ces nej ho tuaj quaj quaj hauv YouTube thiab Facebook ces peb ho rov qab cem cem nej thiab nej cov pog laus uas hlwb npua thiab hlwb twm ntawm nej na yom. Qhia qhov tseeb los tsis ntseeg, muab qhov tseeb rau los tsis ntseeg li na yom. Ces kuv hais no xwb hnub no na, kuv hais no nej xwb los. Kom ua dab tsi los kom sawv daws ceev faj, tsis ceev faj ces muaj ib hnub ces yuav quaj tsis los kua muag na. Nyiaj yuav poob tag, tej nyiaj yuav poob tag tej niag duab cuav no na yom. Li no xwb, kuv tuaj no kuv tsis tuav nej leej twg lub npe hlo li no. Nej tsis txhob kub rau kuv, nej kub nej npau taws rau kuv ces nej yog tus uas hlwb npua thiab hlwb twm thiab hlwb rwj ntawd los nej tsis txhob kub rau kuv na. Yog tias nej tsis yog tus tib neeg uas ruam ntawd na yom, ces nej txhob kub rau kuv na. Yog nej tus tib neeg ruam li ntawd ces nej kub los nyob ntawm nej, pam tsis tau. Ok, li no xwb, sib ntsib dua.